Halleluiah. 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 Lungdam hi. Tuni-in ah ZBCM Tulsa ah kei kong din theihna in ah Topa phalna hi. Amen. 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 Kei sangin a kilawmzaw ci ding maw? Tampi om kha mah ding hi. Ahi zongin ah kei thugen hong ngai nuam zong na om ding uh a, hong ngai nuam khol lo zong om ding hi uh teh. Tua pen ken tel lo lel ing. Ahi mai ve. Ahi zongin Topa in hong puak khin ahih manin ah kuaman hong khaktan zo lo mawk hi. Amen. Amen. Kei ka min Hau Khan Mung hi-in ah, Hau Mung in hong kisam. Phoenix, Arizona pan hong pai hi ing. Sia Thang Boi in bel hong mangngilh vat in ah, kitawng man lo ka hih manun ah hong mangngilh hi zaw. Khatvei hong pai khin ahih tak ciang maw, Siwui a hong pai ahi ve. Tua hi-in a hoih zaw suak hi, sawt kiho man lo. Siwui na lian ah tawm khat kiho man cih ciang bek hi-in ah. Hih i pawlpi ah pen ka theih taktak Sia Kap Mang, ka kimaingapih mahmah Sia Kap Mang hi-in ah, aman Topa kiang zuatsak khin hong suak in ah, den ah ka gen mah bangin ah, kei Phoenix pan hi-in ah, ka khualui ahih leh Cingpikot Keizang hi. In US ah ka tun zawh kum 14 bang pha ta in ah, in nungakte in ah tangval hi lo hing cih nungakte kiang gen nuam ing ei. Tua pen hong kidong mun mahmah i ciah maw? In tapa khat le tanu thum na nei ing. In ah amau bel ko pawl a pai maw, ko pawl a ci ni, RC a pai. In ah kei pen RC pan hi-in ah, RC pan ah a nu hi ing kei. Amau a pa ahih tak ciang a, amau hua lam a pai hi zaw maw? In ka cih tak ciang hih a nu le a pa vai pen no Tuiphumte i pat ahi ve. In ken a Tuiphumte bek ka sak le na hi lo. AG te zong om ei. AG a pate in ah kamtuam paute bek piangthak ci lian. A nute in bel kamtuam pau lo piangthak hi, Billy Graham zong kamtuam pau lo hi piangthak hi. Pasian in zang veve hi ci e. Seven Day zong om ei. A nu le a pa maw? Mun khat ka zinna a mun bel gen kei ning, tu hun tak ciangin ah computer sang manlang zaw nei tak ciang uh a. In Khuado bawl in ah a tamzaw in ah vok ngoi mah ne nuam ci. Tua ahih tak ciang a inn 60 kim a phakna hi in, inn khat bekbek Seven Day om ahih tak ciang a bang le bang le ci-in ah Zomi Innkuan makaite in vok mah ngo ni ci-in. Tua ahih leh a Seven Day te pen an nek hun tak ciang a an ne sang pai. Makaite in zong bang ci-a an ne sang pai na uh a maw cih leh, makaite in ah aksa zong kihuan hi, bawngsa zong kihuan hi a cih tak ciang a, tua Seven Day a pate in bang ci hiam cih leh sikkeu kizang khawm ci e. Kei bang bel, bang le mah le huih in zong puak theih ciang lawmte pen a nung lam ah na tusak un ci e maw? Ka cih ciang Seven Day le a pa, a nu le a pa om hi ven. Tua ahih tak ciang a RC pen a nu le a pa omna hong gen hi ing ei. In ah lungdam hi. In kei hih bangin ah note mai-ah lungdamna thu gen thei dingin ah Topa i hong sapna tua teci hong pang nuam masa ing. Kei pen ka hih leh Lai Siangtho tang khat zong thei lo a, Kha Siangtho lawhna ngah masa. Piandang ci ni maw? Pasian a zat dingte pen piandang se ve, no mu hia? Zong gilo phadiak. In ka cih tak ciang a, hun khat lai-a kei pen zu ka kham nak leh zu suai hi lo. Zu ka kham nak leh zu lungvei e, bangmah thei lo, mi tawh kitawng den, liam den. Tu bang hun ciangin ah lawmten gen tak ciangin ah, kei lampangah hong hun om kei le pen kei a si khin ding pek ka hi ve. Hih cih bang kawmkal ah Topa in ah hong teel in ah, ci ni, hong teel in ah, Kha Siangtho lawhna ngah masa in ah, tua khit tak ciangah gupkhiatna thu a nungsin ka hi ve. 2004 in ah piangthak in ah Fulte kiangah gupkhiatna nungsin in a nitak masa ni in ah Sia Mung Tawng tung panin ah kamtuam ngah pah. Tua bang teng tawh om tawn Topa in ah tentan training hong kahkahsak in Lai Siangtho simsim in ah gupkhiatna thu pen tua Kha Siangtho lawtna ka ngah ni a kipan ah gupkhiatna thu za lo a om thei lo. Duh cih taka duh hi mai. In om thei mahmah lo. Tua kipan Lai Siangtho simsim in ah Lai Siangtho pen thum vei ka zawh sitset, a li veina suak lo diam maw, Manglai tawh. Tua ka zawh lian cianga Topa in ah sep lo a, sep loh phamawh hong koih. In thei cih hi tuan lo in ah Lai Siangtho tang khat, tang nih i theihna tawh, tua hopihna tawh pen Topan hong sawl zel in ah va pai in ah gupkhiatna thu genpih leng mi khawng piangthak lel cih bang. Tua ban Topan zang toto napi in ah hih US ka tun zawh panin senpi toto in ah in Topa na sep ding, ka hih theihna zahzah ka sep ding pen nusia in ka om tak ciang 2005 December kal masa ni a kipan in ah Topan sat hong kipan. Kei pen tua lai khawng Uber hong paw ci lai ve US ah. Uber pen ken Uber hawl, ken sushi sai nei mi semsak. Ken Uber hawl 400 ka ngah ta ciang ciah e. 400 cih pen tawm tuan lo ve maw nitak khat a. Tua bang laitak Topan sat hong kipan in ah nitak khat ka tate nih vakpih in vanleng kuan ah in tangban pana khuasung etpih in ah a nih a ka tate nih ka dom khop leh ka kawng ging kek in ah a kitan bang lian lam pai thei nawn lo. Tua kipan a kha nih sung lupna om cip, kei le kei zong dai len buk pai zo lo in ah tua bangah dop le sial in ah ka na om hi. Tua zawh kei ding thei ciangkhut tawh lam ka pai theih a kipan in ah ka lawmnu hong dam lo leuleu in ah kha li sung a nak bek kian. Siavuanten zo lo. Tua panin ka tate khat khit khat dam lo in ah a na khol zong hi tuan lo, lam pai thei lo ziau cih khawng zato pen emergency kipai den. In tua lai hun in ah ko pen Obamacare a la kai ve ua. Emergency pai leng 5000 a kipia toto. Tua ban ka innkuan uh khat khit khat hong suk ngekngek khit tak ciangin ah sushi sai thum ka neih pen nih sum dikdek. Ka sum dikdek khit tak cianga ka inn zuak, ka inn pai, leiba loh zo nai lo lai, mi inn ah kha giat ka innkuan uh om. Mi inn lim ah, US gam ah. Kei pen Malaysia sauh lo hi sem ka man tua kipan in ah gim mahmah in ci ni, sa lo tawh an a ne zo lo pa kai ve. Zi khe tita sa ka om lo. Ka tate pen bawngnawi le nahtang a tawntunga nek dingah ka koihsak pen kilei zo lo. Ka tate in, "Pa aw, nang hong lei kei teh," ci leng manghilh hi den kei, nisima manghilh hi mawk. Tua bang nuntakna, ka zi khe tita bangmah om lo, hawm, be bekbek ne, zunkhum nei, khua mu nawn lo. Ka zunkhum e sang lo mahmah ahih tak cianga buh a kiciah kine nawn lo hi in ah, moh le be khawng nen tua ka nek khit cianga nai nih sung bang khua phawk nawn lo. Sushi sem, ka tutna, ka an nek tutna nai nih sung ka lu mahmah phong zo lo, bang hang, ka zunkhum tam lua. Tua bangin haksatna tuak toto in ka om tak ciangin ah, 2008 July kha tak ciangin ah, na zong sa lo mahmah, i muan i suante in ah hong langpang. Leiba 40,000 bang kinei, a met tawh kipia lai. A zian ngen lo, a met takpi zong kipia zo lo. Sum hong lut tak cianga lungkham kipan hi zaw ve. Sum hong lut tak cianga lungnop hi lo, lungkham kipan. Bang hang, i payment pen kicing lo. Tua bang teng tawh, dena ka gen July kha 18 tak ciangin ah, na sa lo mahmah ka hih tak ciangin ah, sun khat, Topa, na tapa suak sam hi veng maw taw, hong it nawn lo na hiam, ci-a ka lungsim ah thu ka nget ziau leh, Topa in hong hopih in, ka tapa kong it lai hi, ci. Halleluiah. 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 Tua ni-a kipanin ah, hih sungah dim, lungdamna thu gen nuam ah, ka awm ah dim a, ci-a dim ahih tak cianga, Nazareth ah Jesu kisang lo. ahihna tawh kizui in ah, kei pen i gen nading om lo. Mawtaw tungah ka lam, ka nasep pai kawm in ah gupkhiatna gen. Halleluiah bel kici khol lo e maw. Phamawh lo. I kam pan a pusuak limlim pen Topa lungdam ahih tak ciangah, tua bang ciangah ka om nuam. Hih sungah a dim pen tawm nop tuam, tawm kiam tuam. Tua ahih leh zong ka gen zel hi in ah, ko Zomi Innkuan ah kei makai den a, Pu Nun pen a gen mah bangin kei bel ko khua kum 8 sung president sem ing in ah, president ka hihna tawh kizui in ah, Zomite sungah zong a veka zong hi lo, RC sungah khat hong sihna khat hong nei leh inn lam ah maw, a diak inn lam ahi zong na koikoi sihna khat nei leh RC te mah in ah hun la in ah Zomi Innkuan tawh tutpih, ko i policy ahi ve, ko state ah. Tua ahih tak ciang ka lungsim pen RC te si leh pen ut cih tak ut e. In, Sia Lawt bang ka genna bel thu ka gen ngen cin, ken bel kei thungetna leuleu, mi khat hong sisak in ci hi tuan loin, Topa, na sihsak ding khat bel kei thungetna tawh bel kipelh sam kei va, ahi hang tu sung hi leh bel ut ing, hi mai e, RC te leh ut. In, kei zong bel tua dan a, a mi khawng si ding a ut gawp hi tuan loin, Lai Siangtho sungah gul bang na pil un ci ahih ciang maw. Ken ka pawl RC pih teng pen phone set kawikawi in bang ci nong, na damdam uh hiam, inn lam a te khawng a dam hiam, se ve. Tua dong. Dong in ah amau zong, ka pa neu dam kei e a ci tawh, ka nu, ka pi uh dam kei a ci tawh. Ahi zong Topa na sem in a sawt lo ah, a dam khat pen accident a hong si ziau. Kei zong tua a site phone ho pai in ah, va kidahsak mahmah i lung, i aw maw. I lungsim ah bel tua hi, ka sawmsawm a kici hi in ah. Tua pa ken ho hi a laisai ci kei. Tua ahih leh ko kiangah lawmten, no ZBC te bang zong sia om e maw, tua ciang a dang pawlpi teng sia om ahih ciang, lawmten ah, Pa Mung aw, ko siate zong awng ahi, ci, ka cihnopna hun hong zangsak in a ci e. Be yah male. Kei khut sung hi lian ahih ciang maw. Ken chairman sem hun zang. Hi pah lian ahi ve. Ahi zong kei pen ka lungsim sia lo ahih tak ciang a, ken ka uza ka gen khit ciang siate sam. Gen ding kipan nai lo. Ka gen ding peuhmah thei lo. Topa hong pia nai lo na hi, hi ziau kei a ka thungetna pen. Tua leh Topan la khat hong pia lian, kei pen Topan hopih tak ciang a tamzaw la tawh hong hopih. Kha Siangtho in hong sawl Topa minthanna ding, na khutte tung vangliatna kong koih, na mukte hong lawngin ka thu le ka kammalte kong koihsak khin zo hi, lau kei in. Khut na beng ve ua. A lasa kai ve. Ka la siam mel lo hang maw. Tua tuang suak lian ahih tak ciang tua pan a dingto in ah, ka thugen bang gen zong thei lo. Ka man lian leh mi mai-ah thugen ka din pen kei le kei kiphawksan. A nidang a pen moh le be khawng bek a ne pa pen, an nek khit ciang a nai 2 bang a tuk cip den pa, an nek cih tak ne in ah bangmah ci nawn mah, ka lung lah zing nawn lo. Tua ka zunkhum pen Pasian in nisuahna pan nitumna dong hong paisak hi ve aw. Halleluiah. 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 Tuni in ah i gen Pasian thu ahih leh kuakua na gen pen kibang hi. Tunin ka teci panna hi vua kong hop sawn nop maw. Ka zunkhum dam nang thu ngen ngei keng. Zong thunget a thadah hi hi ning. Ahi zongin ah Topa i hong sawl khat ka sep manin ah ka zunkhum pen tu dongah ka zon hang mu nawn lo. Amen. Amen. Pasian in sel. Ahih tak ciang Pasian sel peuhmah no mu ngam maw? Ken mu nawn lo. Zon dia zong tuat nawn lo. Bye bye. Hi ziau. Tua bang teng hi in ah, Sia Kam Ha ah kei pen Topa hong hopih masak pen, tua Kha Siangtho na kah kik tak ciang hong hopih masak pen Kawlte lakah mission sem dingah hong sam. Ahi zongin ah ka zi ka dot tak ciangin ah ka zi pen lungua kingah lo. In tua pana kei khawl in ah Topan hopih le lo US gamah kong zang ding hi ci. Halleluiah. Tuni-in ah kei pen gospel pai nuam kawikawi a hangin ah Topa in ah Zomite sungah Zopau, Mangpau a pau thei setset khangno mi tampi kisam ing ci. Tua hi tak ciang den ciangin ah kiamna sam ding hong pai in. Kha Siangtho lawnna pen pianthak ni bek a kisam hi lo a, nisim a kisam ahi ve. Amen. Amen. Kei den in ah zong Topa'n pawlkhat hong hopih man. Kha Siangtho hopihna pen a tawntung a kingah lo hi ei. Kingah lo. Minute 1, minute 2 tua i ngah pak pen manpha lua mahmah. Amen. Tua hi tak ciangah kei pen ka kum ham kisa, ka hun tom kisa lua mahmah ka hih ciang ken pen gospel pai dingah a ho kawikawi mah ka hi ve. Tu-in ah Topa in ah Buffalo ah zong pai nading om aw, no pawlte mah hi ei ah. Utah ten zong hong sam ei. ZAC, Bowling Green, koimah pai zo nai lo. Tu sung pen kamsiatna tawh ci ding hiam, leitung thu hangin ah, i galpi hangin ah vanleng sap tam lua mahmah in ah, kei pen tu laitak bang koimah a pai zo lo hi. Ahi zongin ah kei pen nidang a kipanin ah Topa in ah gospel pai, love gift zong kingah mah. Kha Siangtho lawnna ngah den om ahih manin ah love gift pen kingah den ahi ve. Tua khempeuh pen ka piak nading Topa'n a mi hong hilh, hong hilh den. Kitheihpih sang kitheihpih lo tamzaw. Tu tungin ah Topa in ah bang gen hiam cih leh, na ngahte a masa in ah na khualzin kik nadingin ah vanleng sap in zang in ci. Halleluiah. Tua hi in ah mailam ah pen a pai kawikawi ding ka hi a, kei pen Pasian nasem teng tawh kihoho ka hih mah bangin ah Topa in ah hong pia, hong pia lo. A tamzaw Pasian nasemte i lungsim pen kei tungah video lah bang hong lak. Lungdam hang ei in ah, projector a lem leh Johan a lian 14 a neu 26 a kilah theih leh ka cihna hi ei. In bel ken hong bawl lo ka hih tak ciang maw. Sim ding hi a. Aw, sim ni leh. Ahi zongin Pa in keima tangin a hong sawl ding Huhpa Kha Siangtho a hong tun ciangin note tungah thu khempeuh hong hilh ding a, note tungah ka hong gensa thu khempeuh zong hong phawksak kik ding hi. I simkhiat Lai Siangtho a za mimal khat ciat Topa'n thupha hong pia ta hen. Joshua a lian 1 a neu 9 sim lai ni. Joshua lian 1 a neu 9. Thu hong pia khin hi lo ka hi hiam? Thahat inla hang in, lau kei inla lungkia kei in. Bang hang hiam cih leh na paina peuhpeuh ah Topa na Pasian tawh hong om hi, a ci hi. Amen. Hih Joshua a lian 1 a neu 9 pen Topa na aw tawh hong piak ahi ve. Kha Siangtho lawhna ka kikhia tak ciangin ah Topa in ah Phoenix khuapi ah pawlpi 15 tengah pai inla thu gen kawikawi in hong ci in ah, kei zong ho pah, Kha Siangtho in ah hopih, hong hopih ahih manin ah hong kideihna va kei ci-in ka ho kawikawi leh i sanggam Khalkhate in ah hunpi hong pia pah e. Tua nungah pen kuaman hong deih lo. Hi pah lian ahi ve. Teci pang ding zong deih lo. Tua hi leh kei zong kal khat khawl, khawl in ah ka om leh zingsang khat ka thawh phet leh hih Joshua lian 1 neu 9 Kawl Lai Siangtho tawh a zawh donga hong kisim. Ka gei-ah kuamah lah om lo. A man dong. Tua pana bel, aw Topa, pai ning ei. Tua ni a kipana pawlpi khempeuh ah pai. Ken gen pah, kei nohpau zong a thei keng. Ahi zong teci pang nuam pai ka hih maninah Topa hong sawl, nong piak nop kei le noh thu, kei pen hong pai khin ing. Kei a pen tua hi ziau. In hong pia a om loh mah banga hong pia lo zong om veve. In hih Lai Siangtho mun hanginah kei pen ut le ut loh thu hi loinah pai loh phamawh a Topa in hong koih. In Sia Kam Hau hong pai inah tua kei ki-ap kai ve. Kei guak pai toto a dang zong ki-ap lo. Ka ki-ap sungah Topa hong hopihna bang hiam cih leh kong sawlna bangin na pai kei leh na tapa ka vat ding ci ahi ve. Na tapa in thuak ding ci lian e. Tua hun liana ka lawmnu inah phone set inah kei pen ka phone silent a koih ka hih maninah ken a gingza lo. Tua pana kei ciah inn ka tun lian le ka lawmnu pen ka tapa pen na nak nawn lo lian. Ka lawmnu lungkham lo mahmah, ken la phone len lo ka hih tak ciah lawmte khat na ho inah lawmte khat na tung manin a na a nungkhaw na tuptup le na nak kik. Tua mah bangah ni khat pen i sanggam Khalkhate kiang mah amah bel pawlpi thum khawng om inah a lemna khatah ko kiang khawng pawlpi kitamtam le pen kei a dingah taden kawng hi se ve, ka paina di tam. Tua khat om hi. Ahi zong no zong bel no zong a beisa un na kitam uh teh. Ken hong gen ning. Hih pen na sa mah nuteh. Pasian phalna om lo a Satan inah i tungah na sem thei lo. Job tangthu sungah Pasian inah deihna khat nei ahih man hi zaw ei maw? Tua pen hong telsiam vo. Ken tua na la ing. In tua mah ka tapa pen nak nawn lo lian. Tua pan bel tel semsem, tel semsem. Tua hi leh ni khat i sanggam dangte kiang mah pai inah Topan sawl cihtak hong sawl. In ka pai leh kikhop zong man hong pia tuan lo. Ken bel ka lungsimah paite hih ciang pia sam lo dia ka cih leh hong pia tuan loin ka ciah tak cianga a pua ah nupi khat tawh kimeih kinohsiat inah kei bel ko kiang khawngah ei mi Kawlgam mi 8000 kim, 7000, 8000 kim a om in hong thei lo tam lo ve. Tuan ka kihopih lian leh Topan ama lungsim khempeuh pen kei sung koih lian. Amah pen a kigui awk sawm na hi inah tua pen Topan thu ngetsa ci ken kamtuam tawh thu ngetsa ama theih bilbel hi lo maw, tuni dong bangmah ci lo. Ka nungkan tak ciangah a zi i a tanu, a pasal masa tawh tanu le amah a pasal kiteng a ciah inn khat a om lai ciah tua pen amah pen leitungah ut nawn lo na hi cih bang. Topan hong sawlnate pen a tuni ciang a nguaksuakna om lo. Cih bang hi inah tua banga Topan sawl zel inah ka na pai zel a i paina sunsun a kei pen natna gol khat a dam ding simah ka tung natna om. Tun zong ka kawng lang khat pen nungdiak a na se ahi ve. No pawl sung pan zong gen thei tuan keng, natna gol khat dam. Kei a pen kei tung pan a dam pen bel hih depression ngah cih khawng hi zaw. Phone sung pan maw? Tua le si lualua a si ding bek a om khawng. Tua si lualua pen 2019 ZIC keel ah nitak khat lungdamna thugen ding mun hong om tak ciang tua ka pai leh tua takah ka kipat ma uh a si lualua khat bel om inah si lua den ci e. A kigen pen za. Tua leh ki-apna sungah ka sung pana vangliatna paikhia cih pen tel sitset ka thazaang hau kei. Inah tua tawh ken nusia in US kong tun kik kha khat khit khawng ciang Kha Siangtho ni khat hong hopihpih. Tua Malaysia si lualua pa dam hi ve aw ci. Kei zong a phone number thei lo ciah a phone number kan inah ka ho leh amah pen tua nek pan na dam sitset. Halleluiah. Halleluiah. Gospel ka pai ding sim inah kei pen kal khat sung Jacksonville ka pai ding bang inah ka mit in khua mu lo kal khat sung. Hi mahmah lo sanmang na ta ciana. Ni nga ni pai ding pen ni nga ni zinga dam sitset hi pong kai ve. Tua munah zong Pasian in Kha Siangtho na sem pah cih bang a si ding, mihing kha si ding bang pen si ding hi a ci hi in, tua bang pen tuni dong bangmah gen kici lo. Kha Siangtho ngiat in ah thu ngetsak in cin, zingsang nai 5 hong phong in ah, tua sungah thupiang pen ka giah nitak mahmah Topa'n hong lak. Tua panin ah a nipi nizing in Kha Siangtho in ah thu ngetsak in hong ci in ah, ken ngetsak in, tua bang tuni ciang bangmah ci lo cih bang. Teci pan i meh tam ci taktak mah ni khat in zo kei ni in ah, tua i Lai Siangtho mun ka deihna in ah, Huhpa Kha Siangtho nang kiang hong kipia khin ahih manin ah, tua hong kipiasa pen zang pahpah in ci hi ei tuni in ah i thulu. ZBCM te meh thupha ngah ahi na, na thulu. Mate. Thupha ngah i cih pen Roma lian 4 a neu 7na, thupha ngah i cih in ah, a mawhna kimaisak a, a khelhna kiciaptehsak lo min thupha ngah na ci ahi ve Lai Siangtho in. Tua ahih ciangah ZBCM te i thulu pen thupha ngah minam. Ahih tak ciangin ah nang tuni a hong pai nu le pa, u le nau, sanggamte, thupha ngah na hi nai hiam? Tua pen tawmcik gen nuam masa ing ei. Jesu Gumpa Honpa sangin ah Kha Siangtho na neih kei leh pen nang pen thupha ngah hi ngiat lo. Tua Kha Siangtho nei lo a na pianthak kei peuhmah leh na thungetna pen kidawng lo ding. Isaiah lian 1 neu 15na, khut nong lam uh zongin ah kong en kei ding a, thu nong ngen uh zong kong dawng kei ding hi ci ahi ve. Jesu na neih nai kei leh nang a dingah thunget ding pen tam lo. Hauhna, cidamna, Jesu nei lo mi tampitak hauhna zong na nei veve ei, cidamna zong na nei veve ei. Ahi zongin ah Jesu Gumpa sang nai lo mi khat in ah i thunget ding pen a gam le a dikna na zong masa un a cih mah bangah, tua Jesu Gumpa san theih nadingin ah Kha Siangtho nang sep theih nading bek nget ding kisam hi tuni in ah. Pasian in ah ama kam khat bek nek kei un a cih pen i pu Adam le Eva in hong nek teitei tak ciangin ah, Piancil a lian 3na sungah Pasian in ah Adam le Eva pen Eden huan sung panin ah hawlkhia in ah, tua kongpi pen kilh a, kherub, vantungmi min a nei kherubte cingsak hi. Mawtaw, namsau a lang nih a hiam namsau tawh cingsak bang hang? Hih mawh, mi mawhte tawh Pasian omkhawm thei lo, siangtho lua mahmah ahih manin ah Pasian tawh kizop theihna om nawn lo, a khakcip. Tua ni kipanin ah mihingte le Pasian in ah kizopna om nawn lo ahih manin ah, tua ni a kipan a pen Adam le Eva tung pan a hong piang mihing khempeuh pen Satan ta. Leitung pen Satan khut sungah ki-ap, dawimangpa ta kisuak. Johan masa lian 5 neu 19na, dawimangpa, leitung pen dawimangpa ki-ap. Na pa uh dawimangpa hi na ci lailai. Johan a lian 8 neu 44na, i pa pen dawimangpa. Ahi zong Pasian in ah a bawlsa mihingte pen it lua mahmah ahih manin ah, amah mahmah in ah nang le ei le Pasian pen a kizop theihna in lampi hong honsak a, ganhing sisan tawh mihingte mawhna pen kum khat a mai. Ahi zong tua na leng lungkim zo lo ahih manin ah, Siampi Laibu a lian 17 a neu 11na, tuu banga mawh bang lo. Mawtaw, Pasian le mihingte kizop nadingin ah sisan bek tawh kizom thei a, tua sisan na leng zong mawhcilna nei lo, mawhna nei lo, tuu banga mawhna nei lo a cih pen Jesu a genna in ah, Jesu sisan bek tawh pen nang le kei mawhna a tawntungah mawhmai nadingin ah Jesu sisan bek kisam. Hebru lian 9 a neu 22na ah sisan kipua lo mawhmai lo. Hebru lian 9 a neu 12na ah Jesu mahmah in ah ganhing sisan va keng lo a, ama i sisan mahmah Pa Pasian kiang Jerusalem biakinn siangtho pen mun ahi van Jerusalem biakinn ah Pasian mai-ah a sisan tawh, Pa aw, hih mite mawh nawn lo hi ci-in ah tua sisan tawh a Pa kiangah nang le kei adingin ah mawhmaina hong thumsak tak ciangin ah nang le kei mawhna pen kum khat bek hi lo a, a tawntungin mawhmai hi. Halleluiah. Halleluiah. Johan masa lian 1 neu 7-na, nang le kei mawhna pen Jesu san bek in ah maisak. Jesu san hang in ah nang le kei mawhna mai. Tua ni a kipan in ah i mawhna pen tua Jesu i mawhna pen kum khat bek lo a tawntung in ah mawhna mai. Hebru a lian 13 a neu 8-na ah Jesu pen zani tuni a tawntung in kikhel lo ahih manin ah a nasepna in kikhel lo. Na mawhna pen a beisa, tu laitak, na mawh lai ding khempeuh mai hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua manin sanggam u le naute tuni in ah mawh hi hong cih pen Pasian ahih mah bangin ah aman mawh lo hi hong cih ding bek kisam, gupkhiatna i cih pen. Johan lian 1 neu 42-na ah amah umin amah a muangte maw taw nuntak tawntungna ngah ding hi. Tua ahih manin tua nuntak tawntungna i ngah tak ciangin ah i mawhna pen hong kiselcipsak na hi zaw. I mawhna ahih leh a kiselcip hi a, tua Adam le Eva tung pan ah i ngah mawhna, Late 51 a neu 5-na ah, David kumpipa in ah ka nu gil sung ka om lai pek in ah mi mawh hi ing a cih tua mawhna pen a kimu thei lo hi a, tua pen Jesu in ah tua khempeuh, nang bek hi lo in ah leitung mi khempeuh tang ding in ah aman a sisan hong bok hi. Tua ahih leh i khelhna e le, dena i cih maw, i khelhna. Hebru lian 10 neu 17-na ah amaute mawhna le a khelhnate ciapteh ka nei nawn kei hi. Mawh hi hong ci Pasian in ah na mawhna pen ciapteh a nei nawn lo. Roma lian 8 a neu 33-na ah mawh lo hi ka cihte tawh kuan mawhna suan thei nawn ding hiam na ci lai tak ciangin ah Pasian in mawh lo a cih pen ama san a golzaw om lo ahih manin ah nang pen mawh lo hi hi ta na hi ve. Amen. Amen. Tua Jesu gupna sangin ah, tua Jesu san hangin ah gupna na ngah khit tak ciangin ah nang pen Kha Siangtho tawh hong ciamteh hi. Pasian ta na hihna pen Kha Siangtho tawh hong ciamteh hi ci-in ah Efesa lian 1 a neu 13-na ah i mu hi. Tua Kha Siangtho tawh hong ciamteh a, Kha Siangtho hong mapiak, Korin masa lian 1 neu 22-na ah Kha Siangtho hong mapiak cih manin ah tuni in ah nang ah Kha Siangtho pen zang pahpah in ci hi i thulu. Luka lian 1 a neu 38-na ah vantungmi in ah Mary kiangah Jesu a ngai nading thu a gen tak ciangin ah Mary in ah hong piang ta hen, na ngen bangin ah hong piang ta hen a cih lian tak ciangin ah vantungmi in confirm pan ahi ve. Ahi hia leh sang pah, la pah, sem pah. Ahih tak ciangah tua Jesu i pian nadingin ah Mary gil pen aman a san pah tak ciangin ah kingah. Tua ahih tak ciang sanggam u le naute, tu-in ah na sungah Jesu om khin ei. In, tuni ciang kei ka pai kawikawina ka muhkhiat bang hiam cih leh Pasian nasem tampi tak in ah a zak, Kha Siangtho hopih in ah a zak thu pen sem ngam lo. Tua hangin ah a pawlpi pen a khantoh zah ding khangto ngam lo hi, cih pen Kha Siangtho mahmah in hong hopih hi. Tua ahih tak ciangin ah Pasian nasem hi leh tuni-in ah ken hong theisak beh nuam ing. A diakin no tuiphumte, a pate hi phadiakin a thu in ah, a nute mah zong bel hi pian veve lai ci ni. Pawlpi upate in ah thu nei lua. Ko pidawta bang pen kei ka khankhiatna pidawta hi in ah, ko pidawta zong bel a pa tam e maw. In Bangkok ah MCA ah Pasian thugen Kawlte khat in a gen pen tu dong ka mangngilh lo khat om ahi ve. Aizawl ah tuiphumte ci, a mi ciang khat bekbek a sia pen Tua mi ciang kilaih thei ne kha guk kai hi ci ai ve. Meeting song phiatchiat lo a tua mi ciang pen kilaih thei lo ahih tak ciang kha guk tak ciangin ah tua mei kisia khat pen bawl zo pan hi ci a gen khat pen kei gen hi kei in ah tua siapa i gen hi. Tua ahih tak ciangin ah tuni in ah i zatkhiat pahpah ding. Ken kong gen nop in ah Pasian nasem i hih leh i zak Kha Siangtho hopihna pen pawlpi makaite in ah hong sanzawh kei leh ei, kei hih mun san a suakta keng ei, ci-a i paisan ding zong thupi a sa hi mai ngei ken maw? Pawlpi tampi om hen, pawl kikhenkhen un a ci ka hi kei a. Hih munah hong kihen linglengin i om sangin ah paikhia in ah Topa hong sawl hi ven. Kei Pasian thu ken pen lau dek lo. Bang hang? Tua Kha Siangtho om khin hi ven i sungah. Rom a lian 8 a neu 15 ah Kha Siangtho in ah lauhna hong pia lo hi ci ei. Amen. Amen. Piangthak hi ning ci-in ah na lauhlauh mawk leh na mailam kalsuan nang, na sipuaizi, na Pasian nasepna, na mission ah na lauhlauh leh pen Kha Siangtho na nei takpi hiam? Nei napi in ah gilkialin na koih hiam? Om kha ding ahi ve. I sung Kha Siangtho om tak cianga pen nih a om lian suak maw? Mihing ci le sa tawh om, i kha tawh om. Tua gei pen an i vak zawkzawk, nidanga ak i kituksak nop cianga kei bang lawmte ak tawh ei kitusak ding a cia ken lawm nang i ak zong kei khiang koih lel ni ei ci e. Ken kei a pe an vak a cia va ama pe an pe vet lo. Kei a an zo lian. A zing cia. Ahi ama khiam e gen se lo e. Na sungah Kha Siangtho om khit tak ciangin ah khat veivei i up zawhzah ding um zo kei mah hang ei. Tua laitak pen i sungah i om Kha Siangtho pen an gilvah lo na hi zaw hi ve. Kei gawng nong sa uh hia? Mi tampi gawng ci den e. Kei ni khatah nai dih nai nga Topa phat. Kei lamlam awngawng e. Khatvei kawsimah hih ka sungah thau pe sikeu khat ta paikhia cia tam lo liang tun gawng hong kisa lo liang hi leuleu. In hih gawng nadingin bel tuni tentan a kipia hi khan maw, tua tentan khawng nong piaksak nop uh le bel a mawkna kingah khol ken cin. Damin a kiho ni. Topa phatphat liang i sunga i thaute pen paikhiakhia lel hi vaw. Tua hileh i pumpi pen a zawngkhal bang tawh kibang napi inah i kha pen gilvah mahmah na hi zaw thei. Amen. Amen. Hoih kong ngei-ah Peter le Johan hong pai tak cianginah a suah tunga kipan a kengbaipa khut dong en a om tak cianah Peter inah ken sum le pai nei kei ngei ahi zonginah ka neih Jesu min tawh lam pai in a cih tak cianginah hih hoih konga khebaipa pen a guahtang hong kimat inah hong dinginah hong dianginah lam hong pai hi ci ai ve. Halleluiah. Halleluiah. Ding pah kei leh dam lo ding ai ve. Ken Pasian nasemte kong cih tak cianah Pasian nasemte pen ken a gensia hi lo. A piangthak lo min na om uh hia Pasian nasemte? Na heh kei vo. A thugen ka ngaih sitset. Topan hopih a up zawh loh thu gen hi. Cin tua Pasian nasempa pen kum khat khit ciang piangthak lian. Ka mai-ah teci a pang sitset ai ve. Kei pen mi tampi tak i lungsim pen Topan hong lak. Ahi zong a mi pen genkhiat ding Topan hong phal lo. Ken bang gen ka hiam cihleh tua Pasian nasempa hun khat lai mah zong pawl kikhenkhen. A pawl kikhenpihte ken bang gen kiat piangthak taktak ta ahih maninah gensia nawn kei un ci kai ve. Kei ama lam pang lian e. Tua Tua ahih tak ciang mi tampi takin ah Pasian nasemte zong, a sem lote zong, hih pianthakna i cih pen, Kha Siangtho pen i neih lam takpi zong kithei khol lo om thei e. Tuni a bel a neisate tungtawn bekah i gen bel hi sam in ah, Sawltak lian 8 neu 14na sungah, Samaria khua ah gupkhiatna kigen in ah mite kituiphum hi cih a zak tak ciangin ah Peter le Johan va pai a, Kha Siangtho thu a gen leh kuaman Kha Siangtho thu thei bek tham loin za ngei lo hi ci ahi ve. Ahi zong Peter le Johan in ah a khut uh nga in ah thu a ngetsak ta in ah Kha Siangtho sang hi ci. Tuni a i gen nop bulpi ahih leh bel, i neih Kha Siangtho pen zang pahpah ding ahih tak ciangin a kidim den. I sungah Kha Siangtho pen gil a vah den ding kisam. A diakin Pasian nasem ding bang i hih leh, Jesu in bel a nungzuite kiangah, vak kawikawi un ah ka lungdamna thu gen un ci-in ah gen kawikawi mai. Ahi zongin ah Luka lian 24 neu 49na ah, Jerusalem ah na om hi siat un, tua Kha Siangtho tun dong na ngak un, na ci ta leuleu ei. Tua ahih tak ciangin a diakah Pasian nasem ding, mite mai-ah thugen ding, mite mai-ah kha an vak ding pen i sungah a kidim den kul. Tuni-in ah i pawlpi ah kha gilvah lua kisa, lamkal na le ngai hih va, hih car parking pan a hih biakinn sung pen lamkawm sang pai om, om ahi ve. Tua mah banga ka sih tak ciangin ang kihui kei le cia kum khat a tuni bek va pai ni ngei a ci zong om veve. Tuate adingin ah a mai-ah a gente in ah pen a dim den ding kisam. Hoih kong ngei a pa in ah sang pah lian, ding pah lian, ahih tak ciangin ah diang gawmsa in ah biakinn sungah pai in ah mi tampi in lamdang sa hi ci. Ko Lai Siangtho ni khat zong a kah lo a, Topa sap cih taka Topa hong sapte pen kei bang hampha kisa kai ve. Thuciam Thak ah pen Jesu in ah a kipan in ah nungzuite ah, sawltakte ah a sap uh tak ciangin ah Jesu in tangvalpa sam maw taw in, ka pa hong huisak phot in ci. Jesu in ah misi le misi na kihui hen cih san ziau. Hong pai in ci teitei lo ahi ve. Kam khat a nialte pen nusia pahpah. Nungzuite pen tu laitak hih Lai Siangtho sung nungzuite pen a ngapenna panin ah thakhat ah a lengkhia pahpahte bek Jesu in ah sam e, tuate bek deih. Ahi zong tu-in ah kei mah pen hampha ka kisak ah, kei pen paipak lo, pai loh phamawh hong koih pen hampha kisa mahmah kai ve. Lungdamna thu i cih pen i gen ding pen, kei bang i thugen ding khong ka theihkholh sangin ah thakhat thu hong kisam pen a ut zaw hi lai. Ka theihkholh le ka theihkholh loh pen kei kibang. Dena hih thupha ngah i cih tawh kisai in ah Pasian in ah leitung mite khempeuh amah tawh i kikhenna, gupna i ngahna, i mawhna pen a kiciaptehsak lohna thu pen June kha 15 ni a sun tang laitak Kha Siangtho in ah na gen ding pen Kha Siangtho a nei uh, Kha Siangtho zang pahpah ding hi sam mah in ah, ahi zongin ah hih gupkhiatna thu pen tawm na gen in ci-in ah tua tawmvei sungah hong hopih vat pen dena hong gen hi ngei. Ka thugen pen ngaihsun en, en gik leu cin, a Kha Siangtho, na neih Kha Siangtho pen zang pahpah ding cih thu hi napi in ah, bang hangin ah hih gupkhiatna tomno hong gen hiam cih pen Kha Siangtho mahmah hong gensak ahih man ahi ve. Dena ka gen mah bangin ah Topa in ah ko kiang Khalkhate kiang mah, Khalkhate pen pawl thum pha e. Kei bang bel mun khat khit mah dena ka cih dan a tam ahih ciangin kei bel leng cekcek e maw. In pai pahpah mun tam hi pai ciangin ka thugen sung lian ah Kha Siangtho in hopih, hih Khalkhate a vek un ah a pawlpi thum in ah crusade bawlpih in, cialpi bawlpih in. Bang hang hiam cih leh a lasak uh kibang, mihing pen hih worship sungah, hih ki-apna sungah mi tampi tak Kha Siangtho lawhna ngah kim ahih manin ah, a pau kibang, a la uh kibang pen thupi pen hi cihna dongah Topa in hong hilh e. Tua ahih tak ciangah ko ni khat zong Lai Siangtho kah lote pen hong kisawl bangbang ka gen gamna un ah Topa in pen a thak a thak hong pia toto e maw. Hehpihna tawh kisai bekbek ka khantawn in ah ka gen ding om ding a ci kai ve. Thulu khat bekbek tawh pen ka sih dong a nisim in ah thu ka gen zong ka gen ding om ding a ci kai ve. Ka gensa thulu pawlkhat pen ka gen khit lian leh Topa in a zah khat a zah nih pen hong pia zanzan den e maw. Tua ahih tak ciang ko a diakin ah pilna nei lo a sapna ngahte pen hong kigensak bangbang, Topa hong sawlna bangbang in ah ka gen ngam nak uh leh pen a thak a thak hong pia toto. Tuni a ka gen nop bulpi zong hi pah in ah, Johan masa a lian 2 a neu 27na ah, tua Kha Siangtho na neih lai sung un ah kuama hilh kisam lo hi ci ei. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih tak ciangah hih a diakin ah Pasian nasem, evangelist siate, pawlpi kem siate in ah i zak hopihna pen zang ngam ding, phu ngam ding. Tua tungtawn ah pen Topa in ah lam khat khit lam khat maw, sen khat khit sen khat, step khat step khat pen Topa in ah hong hilh toto in ah a thak a thak hong pia toto. Tuni in ah hih takah hih biakinn sunga teng bek hi khang, hih ka pau a tel khempeuh in ah, Pasian nasem khempeuh, evangelist khempeuh in ah i theih ding kisamsa ahih manin ah Topa in hih thu hong gensak ahi ve. Evangelist sia minthang khat in ah a gen khat za kai ve. Lai Siangtho tang khat zong a gen thei lo, a ci sensen thei lo. Hiah mualtung thuhilhna Mate a lian 5 na leng zong a gen thei lo khat Pasian thu hong gen nuam mawkmawk cih pen za ngei kai ve. No, a mi zong thei pah nute a ngai ngei ten. Tua pen ken khialsa. Tuni in ah pawlpi kem siaten zong, evangelist a tai minthangsate zong hong kipancil, Topa sap a thakte pen i pattah ding kisamsa ing. Tuni in ah hiah pawlpi kem sia, Sia Thang Bawi ahi zongin ah, sia teng hiah Pu Nunpi kitheihpih diak. Hih munah kei thu nong ngetsak, thu gen ding nong cialna uh pen ken bangin la ka hiam cih leh, aw, ZBCM te in ah hong pantah nuam ei a ci kai ve. Halleluiah. Halleluiah. Lai Siangtho tam hong pia peuhmah hi kei, kei bang. Khalkhate khiat cialpi bawl in hong sap lai bang pen hehpihna pen tua sawh pen tel cih taka tel kai ve. Hih hehpihna kici pen ken 2018 khit tak ciang mite kiang gen kik dinga pen tel cih taka tel pan. Tua cialpi ding hong sawl lai in ah hehpihna pen thulu tam zong pia lo. Ahi zongin biakinn ban ciah kei pen taxi hawl lamkal ah ken pen worship hong hong e. Worship hong hong in ah dawng thum dawng li set tai a, dawng khat pen ka hon tak ciah Kha Siangtho nang sem gawp zel in, Topa'n lau kei in ka tapa aw, na thugen ding koihsak diudeu khin ing ci lel ahi ve. Hong sawl laitakin ah i gen ding pen tawmno bek hong pia. Ahi zongin kong koihsak diudeu hi hong ci lel e. Sang pah i hih nak leh Topa'n hong pia beh. Pasian nasemte bek a ci kei ngei, ei zong pa ni ei tun na kiging vo. Bang hanga pasal zi neih hun, nungak zi neih hun, kumval ta bang hang nei lo na thei uh hia? Sang pah lo. Tua hi ve. Hua takah pasal khat in ah hong ngai ing cici napi in hong ngai kei ni cia. Tuate peuhmah la kei vo. Pasian in pen mihing pen mawh lote a sam a deih hi lo zaw Pasian a pen. Mawh den, mawh, mi mawh mahmahte mah maw taw, David kumpipa. Ia, mi that maw taw. Madeng muh le lutat muh cisak sia ia le lawmten. A tuate mah Pasian in deih, lungsim siangtho. Hong ngai ing a cih leh, oi, lungdam ei, ci pah ding e. 30 over pawl na thei ta vo. Kei bang kum 30 nai ta ka hih tak cianga zi nei, zi deih hi ta. Ken nungak khempeuh bek kiho ho nuam nawn lo ve maw, i kum zong tam ta i cia. Ken tua ka zi mah pen ho ding ci hi pah. Ina ho pah. Amah numeite bek a tamzaw thadah ahih tak cianga. Kei tawh na kiten leh na sem kha lo ding. Na sep sunsun pen sum sim dih bek. Ahi a tam hi lo. Tua a tam hi lo pen ken tawm niamsak e. A tel luat lo dia. Ka cih cia, en bel a tawl dih lau man hi e maw. Ahi zong a man sum tam lo ahih tak cia a lungkia dih lau cia kei bang niamsak kai ve a volume maw. Ken tua ka lawmnu pen hopih in ah ka zi dingin nang kong teel hi ka cih leh. Ken bel tua tawh nusia ziau. Kei bel lawmte dan a zingsang a khuang ta, u a khuang ta ve, taih ciat hi a cite pawl kei a hi lo leuleu. Kei kam ning kam tawh nusiat ziau in ah tua pan ah ama kiang pan ah awging pen ngak lele. In a man zong tua laitak bia mah sang man nai lo ahih tak cia ka sang man ciangin ah tua dong ngak in cin kei zong aw ai ve cin tua ciangah ama kiang pan ah a phi ngai in a man hong pai in hong bangci dia nang a dingin ah na zi dingin ah hong sang ing ei hong ci cia ken nu voi tu laitak zi neih dih kei lah tu laitak a thai a om e. Dohkha de sakhan ah sum nei ngen lo nek dia nei ka neih lo laitak hin nu voi sum om het kei ve ci tua pan ah ama hi a aw dan ka ngaihsut cia a aw ling pian pai cia tua pan ah ken ka aw laih in ah ei kiteng pah nei ci zia ve. Tua hi kei leh khau khong na bawlbawl mawk leh bangci di, khuam khong na khihkhih leh hi lo a ia maw taw. Ken ka lawmnu khia bangci kei hiam cih leh kei tawh kiteng kei leh cin nungta nawn kei inteh ci lai kai ve. Khau khong na hi ta di ei cia maw. A man hong san tak cia ken la pah. Ka lak pah tak cia tun ah ta li bang nei. La pah kei leng amah zong tu dongin ah pasal nei lo zong om thei. Kei zong zi nei lo a om thei. Tua ahih tak ciangah hua ta hong ngen khempeuh bel sangpa pawn ci zo men na ngaihsun kawm leute maw ka cih ciang i khanglui pau in bel melhoih ningtui kidawn thei kei ci sam in ah ken bel melhoih pen kikhel khol kei in ah lungsim pen Pasian khel zaw a ci pawl hi leuleu ing. Ahi zong ka melhoih kei ci in ah na lungkia peuhmah kei uh. Pasian in ah leitungah a hoih penpen ang bawl hi zel hi. Amah a hoih bekbek ci leng tua hoih bekbek ngente numei bang a hoih bekbek ci leng pasalten zi nih zi thum hong deih mang le bang cih di. La siam bia zong i di i om ding kisam hi ei. Tua ahih tak ciangah zi neih pasal neih i cih khawng zong nang na san pah tak ciangah a kiteng thei pan hi ve. Tua mahmah hih gupkhiatna i cih zong pen Kha Siangtho pen hong lut nadingin ah nang kong hong in ah hong lut tak ciangah tua hong lutna tua sisan tawh nang ah gupkhiatna pen tua Faro kiang panah i paikhiat pah ding pen Topa in hong deih. Paikhia pah lehang tua panah pen Topa in ah na level hong khatnop tungtawnah Topa in ah haksatna hong tung mah lo diam maw taw. Ya, i mai-ah lah Santuipi, i nungah lah Egypt galkapte. Tua na ma a bin tak ciang Topa bek ci na hih tak ciang tua tak ciangah pen tui pen hong kikhen hi lel. Tua khit tak ciangah upzawhna lungsim tawh na om tak ciangah kal khat na suan leh Jordan gun tui kang lianlian. Tua hun tak ciangah Pasian nasem i hi zong, sipuai sem i hi zongin ah, na upna tantan ah pen Topa in hong ompih ding hi zaw hi ve. Haksatna pen hong tung pelmawh ding. Jesu Gumpa mah sang lopi-in ah haksatna hong tung peuhmah kei vak e, lungkham dih lo tua pen. Jesu Gumpa mah sang na lote a dingin ah nang a dingin zenna om lo hi, hampha uh teh. Kha Siangtho in ah kuama hilh kul lo a, Kha Siangtho hong hilh ding. Pasian thugente le a hun hun a Topa in ah a thak a thak, na zat pahpah tak ciang a thak a thak a hong tung. Na zat kei leh bel tua level mah tawh om peuh lo ding na hiam? Pasian thugente, ya, nungak tangvalte, zi neih pasal neih i san pahpah leh piakkhiatna tawh kisai gen lai ni. Pasian in ah Abraham ni khat hopih in ah, Piancil lian 22 a neu 2na 3na ah, Pasian in ah nang pen sehnel bangin ah a tam kong pungsak ding hi ci napi in ah, tapa khat pia sunsun pen ngen kik ahi ve maw? Amah zong zingsang tho baih a ci-in Moriah mual lam zuan in ah pai hi, a nasem nih tawh pai hi ci. Pasian in ah Abraham kiangah a neih sunsun a tapa Isaac ngen. Bang hang? Pia beh nuam. Ken tu sungin ah, tuni bel Sia Mung Tawng om kei in ah, Sia Mung Tawng om le bel ko kimaingap kai ciang ua, mai hong piak tak ciang kei a pia nawn lo dia ci lele maw. A man zo bel sisam, kei om leng bel kei thu hi, a yang kei lo in ah ken ka mite control nuam keng ci bilbel e. Cih bang na, Sia Mung Tawng in ah, aman tua a biakinn uh pen full life te piak ding a, Kha Siangtho in hopih. Hopih pia ciah ihmu thei mahmah lo. Pia pah maw taw. Ai amah zong bel, dena ka cih a kei dan ma gul banga pil suak lo dia maw, aman a pawlpi makaite gen khol se lo, pulpit tung pan gen ziau ai ciah kuaman nial nawn se lo. Dik mahmah hi ve. In Lai Siangtho mah a zui e maw. Lai Siangtho gul bang na pil un ci ai tak ciah. Sia Mung Tawng in ah a zak kammal pen mihingte ngaihsutna le teng 10 le teng 5 man pen ol het lo ding ahi ve. Hih pia mawk leng ka pawlpi bang suak ding tampi om om hi. Ahi zongin aman a ngah hopihna pen aman sang pah in ah pia pah. A piak pah tak ciangin ah lamdang ka sak. Nidangin a biakinn lam nadingin ah upna kamciam a dongin ah teng 3 le lang hia, teng 3 ciangciang bek ngah ahi ve. Ahi zong tua biakinn a piak khit tak ciangah a biakinn behlap nading ci a hia, a sunga van kisamte ding khong lei nadingin ah upna kamciam hong nget kik tak ciang kikhopna sungah teng 8 le lang ngah ziau maw taw. Lamdang mahmah hi ve tua pen. Mi tampi tak ama pawl ahi lo mundang panin ah 10000 10000 kipia cih pen mi lungsim pen, mi lungtang pen Kha Siangtho lawng mahmah cih pen Sia Mung Tawng kalsuanna a zak kammal pen a zat pah, a piak pah mana pen Topa in ah amah pen, ama kammal, ama kiang pana a pusuak pen mi khempeuh a dinga Topa na sem, Kha Siangtho na sem. Sia Mung Tawng bek a gen hi keng. Kei a zong gen ning. Kha Siangtho lawhna ka ngah kik khit tak ciangin zong leiba pen nungkum dongin ah leiba nei lai kai ve. Nungkum sung, nungkum sawnin ah Sia Mung Tawng in a biakinn lam nadingah a nih veina upna kamciam a ngetna a masa zong ken za, online pan za kik. Ka khitui pen luan cih taka luang. Pe nuam lua. Tua hi leh Ka nasep kawm khat vei, a nih veina a ngetna pen a thugen sung liana live ah ngai kha ka hih tak ciang tua ni-a pen om thei mahmah lo. 1500 ka at leh ka lungkim thei mahmah lo ciang 1000 at kai ve. Ka Facebook pana ka at khit lian le bel ka lungtang kisai pah. Ko pen, ko RC te ci phadiak ni. Ko pen ka pawlpi in gupna hong pia. A tamzaw in tua mah ci kai ve ua. Ko bek mah vangam tung ding. Hehpihna kici pen ko a bek hi a cite kai ve ua. Tua ahih tak ciangah hih ka lawmnu pen na sa lo ding cih pen ka lungtang kisai lian. Tua hi leh ken Topa thu ngen. Hong piasak na hih ciangin ah a sum zong nang tavuan la ta aw, ci-in ah kei lungnuam taka om. June kha maw, July kha maw, a hi na June kha hi cing. December kha ciang piak ngaih ding ahi ve. Tua hi leh ken September kha ciang ka lawmnu kiang gen pan. Ka lawmnu dawng vet lo. A mai kha ciang gen kik hong dawng lo. A mai kha ciang gen kik hong dawng lo. Ken pen hih 1000 i cih pen kha khat in 200 ta pia sim ding ngaihsun kai ve. Topan deih ngiat lo. Ka lawmnu in ah December kha tak ciangin ah pia ta aw hong cih ciang ken pia pan. Lamdang ka sak mahmah. Nungkum sawn hi in ah, nungkum sung in ah leiba 40000 nei, leiba 40000 bang pen a met pek nga tawh hi in ah, a met 40000 a cin ciang a zian loh zo pan. A 40000 te bel lawmte kiang pan a 4000, 5000 ka lak hi in maw, phadawm lai. Nungkum sungah ka leiba a met tawh 60000, ka mawtaw 25000 a cian lai pay off, inn lam 10000 khawng huh, a tuamtuam ka huhna tawh nungkum sungah ka sum zat pen teng khat val. Tu dongah ka sum ngahna pen a tel zo lo kai ve. Ka sum ngah bek kei kha khat ah 10000 khawng hi ziau. Kei ka vuan ngui. Ahi zongin ah kha khat ah ka sum zat pen 5000 nuai hi ngei lo kei. Bang hanga hih kum khat ah teng khat val loh zo kai hiam cih pen tuni dongah kei le kei a kikhuaisen kai ve. A tawpna ah hih 1000 lingleng tam lo napi in ah a om lo leiba hih zahta lak pan ah ka piakkhiatna hi cih pen Topan hong theisak. A dang khat om lai. Kei tungah Topan hopih. Tu kha na sum ngah khempeuh pia in hong ci leuleu. Kei pen sum hong lut tak ciang ka lungkham kipan den pa kai ve maw. Ka sum pen kei ka sai pan a ka ngah 10000, van ka order loh ciang 10000, 11000, 90000, 11000 kim hi den. Ken nitak sim mawtaw hawl kai ciang tua teng tawh 3000, 4000 tawh 10000 ka ci in. Tua sum hong lut lian a vek a hong ngen lian. Haksa mahmah tua zong maw. Inn ah ken kei thu in ah pia pah ngam lo. Ka inn bill pen 2136 kai ve. Automatic ah ka phone, ka bank pan a automatic a no ding a ka bawl, withdraw ding a ka bawl. Mei man, tui man, insurance, ka insurance bekbek 400 kha khat a. Motor insurance. Tua khempeuh pen bank pan a a no ziau ding a ka bawl ahih tak ciang a, hih tak ka sum ngah khempeuh pia mawk leng, hua tak ka sum 20000 met pen kha khat a 1000 ka piak. Bangci ding ci-in ah ka zi va dong kha e. Ka dot tak ciang aman tua teng pia phot ni hong ci-in pia phot in ah, a cian lai teng pia bek e. Kisik mahmah kai ve. Ken hopihna ngah in, hopihna ngah lo khat pen ka dot pen tuni dong kisik lai. Tua zawh ni thum tak ciang ka ban pan a sum kino ding pen, ka ban a khempeuh pen pia ken. Biakinn ah pia. Ka piak lian le maw a lamdang dan. Kei bek zingsang nai 5 pongman a tho hi in ah, ken khan khat, tua khan ah kei guak bek thu a ngen hi in. Zingsang nai 5, zingsang thawi cih zong maw, kal khat khawng haksa mahmah hi. Pan leng. Tua khit ciang bel Kha Siangtho in hong phong lel ve aw. Tua nai nga ka thawh lian ka khan sungah tua khan a lutsuk inah khut lamin Topa lungdam hi ka cih lian le pen hih banga meitan cih taktang inah projector a bang liana ka khang a ding, ka tate khang a ding khempeuh Topa in hong musak khin. Ka neih ka lam ding khempeuh uh. Tua ka muh sanga tua zah khat a mu ding pa ka hi ve. Tua pawlkhat pen ka lakkhiat pen tu donga a kisik mahmah hi ngei. Abraham tungah Pasian inah mi tu le ta tampi tak pia nuam ahih manah Isaac ngen phot. Tua mah banga kei bang hong pia nuam ahih tak cianga hong ngen phot. I sep ngam ding kisam. Hih thute kei tungah hong piang thute ka gen tak ciang kei pen a kisial, ka piakkhiatna pen kei a kisial hi lo ka hi ve. Kei tung mahmah ah a lamdanga ka ngah. Tua 1000 ka piak lel tawh teng khat val ka zek khek ziau. Le dena hua taka 8000 9000 ka ngah pen hong nget. A veka ka piak lohna leng pen Topa inah ka takhang dong dingah hong musak. Topa hong musak tampi tak om inah gen dingah min nai lo tampi tak om ahi ve. Tun tua hong musak khempeuh zong ka muh sitset ven, ken hong gen sitset thei ka ve maw? Note mah gen ding kisam lo le cia ken hong gen lo suak. Tua hi ta cia i sep ngam leh Topa in hong pia nuam ahih tak cia hong ngen masa inah i piak tak cianga. Tun dena ci Sia Mung tawh mah teng 8 le lang ngah ziau ci pen nidanga teng 1 teng 2 a ngah lai zong pen lamdang kisa mahmah pen teng 8 val ngah ziau maw taw. A Sia Mung tawh ka phahna hi tuan kei ei. Kei tungah hong piang mahmah hih thu teng ka ngaihsut tak cianga pen Chicago ah Doctor Mungte kiang thu ka gen lai. Ken bel kha doctor hing ci kai ve. Ka thugenna bel online om siset lel in cin maw? Ken thu gen nai lo. A yang thugen dia zong kei hong kideih hi lo ai ve. A lulua a hun cia kei bel hong kigensak ziau hi pong inah. Tuate pawl khawng a lamdang bik a teci panna. A pawlpi makaipa kiang a siapa phone number ngen inah siapa message ka khak le aman ken len keng ci a pawlpi makaipa phone number a pawlpi makaipa ho. A pawlpi makaipa in kei pai nai lo minute 10 hong pia. Minute 15 tam pen hong pia. Nipi ni zing tung ta a pawlpi makaipa inah minute 3 ngah nite hong ci. Kiheh luai ven. An hong nekpih lailai. Ken ka lungsim ah an hong nekpih sang minute 10 khawng mah pia le teh hoih dih ven maw ci ka lungsim ah om e. Ahi zongin ah a lamdangpi khat Topa na sep tak cia en gen nuam mahmah tak cia a siapa tungtawn Kha Siangtho na na sem inah minute 3 bek ahih leh kei ngaihsutna pen ki-apna sam nuam lo mahmah ka hih tak ciangah a siapa hopih ding inah Ya, nang hun hong zang pana ki-apna ken hong zang ning cia ken gen sawm. Ka pai mah inn mahmah pana zong ngen ngen ka cia Kha Siangtho in hopihna ngen nawn se ken hong ci. A biakinn sung tung hi ta a siapa kiangah minute 3 bek ahih leh ki-apna bek hong hisak in ci ang ka nget sawm bek Kha Siangtho bek om hi siat in hong ci. Siapa hong kah to inah minute 2 minute 3 thu ngen khit ciang kei hun pi hong pe ziau cih bang. A lamdangpi kha Kha Siangtho na sep tak ciangah. Tua ni inah mission a ding hong kidong ahi ve. Ken pia a zan ni-a kitheihpih pawlkhat inah 20 30 lam kibong piak pen Kha Siangtho in hopihna tua na ngah teng pia pah in hong ci mission a dinga. Ken amau zong gen hi tuan lo tua pen. Ken ka ngah khempeuh ka laip tawh khesuk. A den cia thu i ngen tak cia ki-apna sungah Kha Siangtho na semin i man tak cianga maw, Kha Siangtho in mi a lawn nak leh mi pen Jesu Khazih a neisa ten pen hih biakpiakna neisa, theisa ten pen pia, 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 a pia ten pia, pia, a nei ten a pia hi lo. A pia ngam ten pia, pia, a piak dih om om. Ong om om lele. A puai pai tak ciangah, ya, 10, 20 ong lut pah ziahziah. Ahi hong piasak nuam luai tak ciangah dena ka ngahsa teng pen Topa in hong ngen pah na hi. In kei bang pen pongmana ka khiat om mai ve. Ken ka biang pana automatic ka piak biakinn ah. Topan hong hopih dena ka gen maw. Ka hong nget khempeuh ka zi khiat ka dot tak ciang a nget khempeuh pia lo kai tak ciang tua ni a kipan Kha Siangtho hong hopih. Hih kong nget khempeuh pia lo in ah tua kipan in ah sawma nih khia in hong ci. Ka piak zah khat khia lian. Ka ban pana nohsak lian kai ve. Hih pen kha khat a tawm tuan lo maw. Ahi zongin ah en i zak thuai tak ciangah en pen kizo lua. Tua tungtawn ah pen hong luangluang dih lel. Tua hi tak ciangah piakkhiat nadingin ah hong kinget leh ken tunin kei hong pia na ci keng ei. Nang mission a dingah na piak ding khensat na hiam? Pasian ah Jesu kong maisan khit tak ciangin ah a genkhia ding om a, a piakhia ding om a, kha mangthang a ding thungetsak ding om ahi ve. Kha mangthang a ding na tuni-in ah ni khat in nai lang bekbek ngen ning ci-in ah na nget pah leh nang thungetna tungtawn in ah Pasian nasemte kha mangthang tampi hong man ding. Tua tungtawn ah nang in na sipuai maw, na dau hong pai ding ahi ve. Topa hong piak talent pen hong piak munmun ah na zat pah nak leh Topa in ah hong behlap saksak, hong behlap toto maw tawh. Tua hi ve tuni-a kong gen nop bulpi. Na zat pah leh Topa in hong pia behbeh ding. Tua ahih man sanggam u le naute tuni-in ah tua i piak beh zawh tawntung nadingin ah kha thahatna kisam tawntung. Na kha tha hong hat tak ciangin ah ka tanu ka tapa a muanhuai hiam? Hong om, hong om, hong om zel lel dei ve. Santuipi. Tua ni tak ciangah tua na tuak ze-etna pen nong kantan zawh leh nang a dingah vangliatna pen hong kah toto, hong kah toto, hong kah toto. Hih gupkhiatna thu tawh i gen tak ciangin ah, Pasian thu i gen tak ciangin ah, pawlkhatte in ah Jesu gumpa san khit tak ciang a nuam mahmah ding sa zen hi. Hi peuhmah lo. Isaac zi dingin ah Rebekah a kidot tak ciangin ah, Rebekah in ah Abraham nasempa in ah a nute kiangah hong paisak pah un, hong ciahsak pah ciangin ah a nu a pa in ah ni 10 hong tamsak lai hen ci. Ahi zongin ah Abraham nasempa in ah tua cih tak ciang a nu a pa in, ya, amau mi men dong ve a cih tak ciangah Abraham nasempa in ah Rebekah kiangah a dot leh Rebekah in ka khensat khit hi ven, pai pah mah ning e ci lel ahi ve. Tua ahi ve. A pai pah tak ciang aman pasal nei maw, tua dena pasal neihna vai zong. Tua pan a pen amah tua hun lai pen ka tei a nuam het lo ding ahi ve. Kala-o tawh pai ahih manin ah lam pen a suk om ding a, a to om ding a, a phei om ding hi. Khristian nuntakna tua mah bang ahi ve. A suk zong om mah lo diam, a phei zong om mah lo diam, a to zong om mah lo diam. Ahi zongin i tun nading thei i hih manin ah tua hanga pen i tuak haksatna i tuah tak ciangin ah lungkia het lo a i omna pen tua ahi ve. Tua mana tua haksatna i tuah tak ciangin ah i zawh theih nadingin ah Kha Siangtho huhna kisam den a, amah hong piak, hong sepsakte i sep pahpah tak ciangin ah aman i tuak lah liang ding zenna teng tuaksak lo a, i talent pen hong behlap, hong behlap in ah ni khat ni tak ciangin ah Pasian thugen ahih leh zong, Pasian mizat, sipuai lam ahih leh zong, mite i etteh tak, mite i nu le pa, mite i mi bangci dia, mite i phattuamna tampi tak a sem thei dia Topa in ah hong zang hi zaw hi. Lungdam hang ei, tuni-in ah na neih, na ngah, hopihna na ngah Kha Siangtho zang pahpah in cih tawh kisai in ah tuni tuate a gen suak hang ei. In worship te hong kahto un la, a suak bangbang sa ni ei maw taw. In ah tuni-in ah a mai-ah hong ki-ap hamtang in hong ci keng. Na ngei-ate en ken la, Na lungsim khensatna tawh a mai nong pai leh thupha ngah ding hi teh, nang thu hi. Zekhe in ah Jesu mahmah, amah pen mawh nei mi ahih tak ciangah a kilangtanga zong amah pai ngam lo in ah, a muh loh dingah singtung pan amah a neu tawh maw taw, singtung pan a mai pan a na ngak tak ciangah Jesu in ah na inn ah kong tam ding hi ci ahi ve. A Zekhe mahmah hong kipiakhia masa, hong pai masak tak ciangin ah Jesu in ah na inn ah hong tam ning ci pan. Kha Siangtho tawh kisai Kha Siangtho la khat i sa diam? I vekin ah ding ni ei maw taw. Lau Kha Siangtho aw, mun hong hua aw. Mi kim tungah hong kibuak in aw. tua Kha Siangtho na neih nai kei leh Topa in ah a mawh lote cih hi tuan lo in ah a mawh pipi mah midik a hong sang nuam hi. Halleluiah. Kilawm lopi mah in ah midik a hong sangte hi, hong sang hi. Tuni in ah Mangmuhna lian 3 a neu 20na ah kongkhak ngei ah ding in ah kong kiu in ah, kong kiu in ah kongkhak ngei ah kong ding a, kong hong honte inn sungah amaute tawh an ken khawm hi ci hi. Tuni in ah Kha Siangtho in ah na lungtang ah hong lut nuam in ah na lungtang hong kiukiu a, tuni in ah Topa, kei mawh nei mi hi ing ei, kei mi mawh hi ing ei, mite mai-ah kei a ding kisaktheihna, hihzawhna khat zong nei keng ei ci-in ah Topa kiang nong zot leh tua kongkot cik ah tua upna bek lut thei hi. Halleluiah. Sanggam u le naute, tuni in ah na sungah Kha Siangtho hong lut theih nadingin ah na lungtang na hong ta in. Tuni in ah Jesu gumpa sanna ahih leh Jesu in ah tua hehpihna hong piakna in ah na pil man hi lo in ah na siam man zong hi lo hi. Ama hehpihna hang bek tawh aman hong gum hi zaw hi. Halleluiah. Thu ngen ni. Halleluiah. Lei mei kei sei, Kha Siangtho in nang sem thu ngen ni. Ha mai kei sei, lei mai kei sei, lei mei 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 kei sei, lei mai kei sei, lei mei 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 kei sei. Oh, halleluiah, halleluiah. Lama kai sai lai ni. Lei mei kei sei, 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 lei mei kei sei. Halleluiah. Siangtho aw, nang loin bangmah hi keng e. Kha Siangtho aw, nang loin bangmah hi keng e. Halleluiah. Lei mei kei sei dei Topa, lama kei sei dei mei kei sei. Dei mei kei sei, dei kei sei, dei mei kei sei. Jesu aw, ken hong it lua ing. Mite in kei hong pampai zong, nang kei nong pom den hi. Na thu mang loin kong taisan hang, nong ngei in nong thel kik hi. Hih na aw lim tawh na ta kei hong sam hi, thupha nong pia hi. Hun le nite, hun le nite piang kidang in, leitung nate kisia in, van le lei a mangthang zo, bei hun nei lo, mong nei loin a kip tawntung, sihna pan hong suak Pasian, Topa aw, nang kei nong itna hi. Jesu aw, kei nong it lua hi. Mite in kei hong pampai zong, nang kei nong pom den hi. Na thu mang loin kong taisan hang, nong ngei in nong thel kik hi. Hih na aw lim tawh na ta kei hong sam hi, thupha nong pia hi. Halleluiah. Lama kei sei dei mei kei sei dei Topa, lungdam ngei Topa, lama kei sei. Oh, halleluiah, Topa, nang in ah Topa, oh Topa, kote nong itna Topa, nong hehpihna hi leh Topa, ko i pilna siamna hi kei ei Topa, nangmah itna bek mah tawh Topa, nangma ta a suak thei bek hi ung Topa, lama kei sei dei mei kei sei dei mei kei sei dei mei kei sei. Halleluiah, halleluiah. Ka pil man hong tonpih hi lecin, kei sang a pil zaw mi tampi om e. Halleluiah. Pasian man hong tonpih hi lecin, kei sang a siam zaw mi tampi om e. Mite muhna zahtak cing lo, kei lel Topa nong zang. Ka lusa thangin ka hai nong dim le sa. Halleluiah. Tua hoih man hong tonpih hi lecin, kei sang a hoih zaw mi tampi om e.